Good morning, everyone. I greet you all according to your time. Yeah, before I go rub this my powder, before I rub this my powder, I want to return those curse back again to Lolekia because na wetin he use him mouth take talk. Na him I wan come give am back. Iya we ọmọ no mọ ẹ tie bọ nene me abi eri ya ta abi no mọ ẹ tie bọ nene me. I never fit come curse his children, curse his generation. Na him fit come curse his own children. So I'm here to give Lolekia back again, as I give you yesterday. I'm here to give you back Lolo Talk Show. I'm here to give you back those curse. Those curse wey you curse say everything wey dem don dey breathe, everything wey dem don dey breathe for your house, all of them you must lose am. So shall it be in the mighty name of Jesus. So shall it be in Jesus' name. Amen. So shall it be in the mighty name of Jesus. Everything that is breathing in your house, they shall die and they shall not breathe anymore in Jesus' name. Amen. Another one wey you cry again. Na him I come do again. My people, all the people wey dey saga Lolekia, I beg, I wan give una this code. Lolekia let me know today say powder wey I rub take celebrate it downfall. He say the thing, e shock am no be small. That's why I tell una say this powder go dey inside this my car, and I go dey celebrate downfall of Lolekia every day. Yes, before I go give you woto woto, make I first celebrate the powder again. I want to celebrate for Lolekia to lose her job. What the two your trouser? I want to celebrate it. I'm celebrating the downfall of her stupidity on social media. Yeah, I'm celebrating it right now. I beg everybody wey Lolekia don offend. This thing dey kill am. Na when I hear am for her mouth, the thing tire me. I say, wow. He say I celebrate the downfall when he lose his job. My people, make my car no come dey dust o. He say I celebrate am, my correct people. Now I say make I come rub the powder again. Hey, egbe na mo e geri egbe mo e. Agate ikpi ya negele ga yo wa egbe na mo e geri egbe mo e. You know say you get mouth for social media. Egbe na mo e geri egbe mo e. Agate ikpi ya negele ga yo wa egbe na mo e geri egbe mo e. Lolekia market today. So the thing pain you reach your bone marrow. Say, Mama Didi come dey celebrate your downfall. Oh my God, this is just so painful. So now I say make I come celebrate you again. Make I come rub my powder to celebrate your nuisance on social media. So all those things wey dey breathe for your house, all of them must kpeme, must give RIP in the mighty name of Jesus. Nuke gbe onu no hia gbese. You say you wan go buy my type of hair. Ah, go buy now. Ime makwe do. Na person buy am, na person hair I see and I buy am. Na I rock am. Go and rock it. Eh? Abi you wan still go use am do your ayelala throwaway, your ayelala meat? Eh, Lolekia, no who. You say you wan born pikin, make dem come buy you from diaper. Because eroli dara eraza nia. Eroli dara eraza. Wahiana migo ya dele baby things we alaribe amwekonu we kwe ki alaribe nwina ma we to amwekonu we. That is what we are talking about. Na person wey thing dey make woi woi woi. Na go fit impregnate woman. The one wey e be like this, e no fit impregnate woman. How you see am? Why you disturbing yourself? That one another story to cover your shame. Another story to cover your shame. And your shame will remain there. Just look at your life. That one wey dey US. Fear no let am call Canada. Fear no let am dey call Canada again. You see your life? You see your life? You have been frustrated. Eh? I can't return those calls. I can't return those calls back to you. As e be say your mumu don too much. Those calls back to you. Just look at your life now. You want to compare myself with you. I don't need to come and show anything again. I'll show what I need to show. But your life is going to continue being miserable. See everywhere now, as you. Since when you go Barcelona, go take a super award wey you go take. How your life be today? They say person dey do something. You go go somewhere. It's just like when you dey work now. You go start as, they will first put you as this thing, how they dey call am here? Oh, they go first put you there. From there, they will watch you for like 3 months. Then from, I forget the name wey they call am. If I remember, I'll tell you. From there, they go come give you full time. Then when you dey the full time, from there you come enter, you come be a supervisor. From there, na so you take dey grow. But your own, mba no. The thing is going down. The pain is real. Lolekia. You wey dey beg, beg, dey beg me make I send fish come for you. Now you come see dey talk for social media. Say you too gallant, whereas Eroli Dara Eraza. Look at your life now. Look at how you come dey. Ugu ye, ugu we you hu na anytime. Anytime, anytime no hua. Egu we you hu ye. Look at your life. Send all your puppies. See? See everywhere where you go now, people know say you are a nuisance. Nuisance on social media. That is what you are. One come dey talk to me. Wa kekwa we ni siri moi. Any kak be one no one. Why are you who have social media? You people that don't have job. You people that don't have job. Eh? Ge, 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 ge. Wow. Ayi, iro giaza ye. Abe giano. Awagwa. Eh. Ge, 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 ge. Eh. Eh, eh, ge, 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 ge. Lolekia market. How the things dey do you? I pity your life. Ayela lami. Iya mu ebo buelele ya. Ebo ya mu buelele ya. Today see your life, how you dey? How market for you? How the things dey do you? How e dey do you? How long? 1 year. This is you. Ehe. Uga wa rie neni go yekpo. Wa ya kokomo. Wa ya rie pasta ve, pasta sauce. Today na how market. You are letting us know say if Lala go fit get, you can, e no be say you no go fit get work if maybe say you want work o. But you can never work in NHS system. You can never work in NHS system anymore. Eh? We no talk say you are a liability. I mean, sorry, not liability, disabled. Say you go tell them say you are disabled. You understand? It's only when you are disabled that you can never work. But when you are not disabled, ah, of course now. Of course. If you want work, you will work. And say you go tell them say you dey disabled, say your breast so big, e dey affect your back. Say you no go fit bend down. Afo, Egioni, of course you need to find work. You want go do patient, make dem come know everything wey happen to you. Everything, how you take lost your job. Shame on you. Shame on you. You want to let people know how you take lost your job. with your stupidity. How you take insult people children? How you take talk say your children, all everything wey dey breathe for your house. I say all of them go die for your head. If you don do the funeral finish, the next day you go follow am. You wan go tell them your stupidity there. I pity the people wey wan go buy the ticket. Go listen to, you know, I was sitting on my own, oh, when people started bullying me, oh, and I bully back. Now they are trying to sue me. Now they are trying to say I should not work anymore. You are now a liability. You are now a disabled. No, darling. I pity people wey wan go watch you there. Now people like you wey dem no get life, wey their life dey push, dey go like this. They don't have life. Now you wan come dey talk to who? You wey no get life. Now the English wey you see for this thing, Vinyati, ask girl where you go. E no go help you. Awa wa help you well. Go see one no kere kosu wo hua. Nwa na ya agbu wa keke run ni na. Ive ne run no wa ne wo na ve nu kian kian e. Wa ya fe fe fe. Emi nu wa ya kian kian. Wa ya koko mo. E ya zua, e ya tie bonu e. Eh? You wey you get pikin, you go dey do live video. You see all my live video wey I dey do. All my live video wey I dey do, my children, I no dey let them dey there. Because I know say e just like the one, the first day wey I do, that first day wey I do, my children dey. Like my first son was asking me, "Mom, what is going on? Is everything okay?" I don't want them to ask me. That's why I do it. I just drop them from school now. This is their school year. I just drop them. And I want to give it to you before I enter my own. You see, huh? You go come stupid yourself. Your children go say, "Shut up." You, maybe they make noise. You say, "Shut up." They go say, "Shut up." He gave me salo. Hey, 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 hey. Trust my boy. Swear. How can your child tell you say, "Shut up"? You big gianuniya. Ay, Mama Didi. You big gianuniya. Oh, we're not going to shut up. Iya we we ya, iya we gay, iya we gay. I don't know whether they legalize gay for UK. Oh, I don't. I think yes. I don't know. I don't have an idea. They say na gay your children come be. Lalekia, una ka fi pe giri me. Wa ya ni ka fi pe giri me. Wa ya mi o e gbe. Wa ya hia mi o e gbe. Wa ya hia mi o e gbe. Egbe de egbe ohu wa ya. Ke no we video ni ma dere o, ke ni dere egbe de egbe ohu wa. Wa gbe yo bi yo bo wu. Igbagbe de egbe ohu wa. Wa ya no re. Go and ask. Wa me nyo ve nu wa o ba ebo, ebo, ebo. Eh? Ebo, ebo wa tele social media. You guys have other thing to do. No other thing. Me so wene, me so wene lo lekia. Me so wene. E passport o me me nu mu hia. Agiri be kia sa gie. Eh? Abe gia ya na popo me. Eh? Wa fi boy. Eh? Ya ga kon we. I tell you, go and do braces. Lolekia, go and do braces. It will help you with that your long mouth. I know what I'm saying. See your teeth. Nyakon the outside. Eh? Nyakon the outside. Go and fix your teeth. It will help you. He say no dey watch me o. Lekia, I always see you. They get screenshot. I will say, "Let me screenshot you." You always coming. You're always following Mama Didi everywhere. You're always following my bongas, my ewis and everything. You're always crying. See the other one wey dey cry for ewi that side. I didn't see video wey they say e do about me. Anytime I dey talk about that one matter, I also laugh, I dey laugh. Because everything wey they talk, e no dey make sense. Iye ni ni, igasaga we, igasaga. This thing go here dey, I hear they ask myself say, "Emi ya ke wene na re?" To we kwene ya ke wene na re? How me una even take jam? How me una take see? Okay, kabo dame we. Hi, Jesus. hell. I look una. I say na only God na go fit help una. God no fit help una. E don give una to devil. Now you guys now belongs to devil. Where we ladian? When on there, social house. Yes, easy. Igasaga, we. Ah, Jesus. You can go, go. I just look una laugh. Lalekia. Shall not be well with you. A disgrace in Orowe gbe ni ohin Orowe gbe hian. Wede gbe se keni wu wese. Awa wua. We do gbe pada no ne to celebrate your downfall. And you will continue going down. You say you don't want work again. Of course you're gonna work. If maybe say na una really buy house the way you talk. No be 5 hours job wey your husband dey do. Oh, now I want to pay una mortgage. Eh? Now they deceive una self for social media. You guys are deceiving yourself. You don't deceive Mama Didi Canada. You no fit buy house say na only your husband dey work. Now they bring the money come out. No. It's mortgage we are talking about. Una ohuwa ye social media. Wa gwale beggy beggy na origo nwe. You want to come and explain to them how you lost your job, how you did not lost your job. Hell, Salopoa. I pity people wey dey go there. Oh. I pity una wey dey go there. Lolekia, Lolekia, the adulterous okpo on social media. Ne, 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 de, where you know what? You're gonna give me money before I open it for you. She will just open it for free. For free. For free. Because Ekia Laribe is Bemes. It's gone. It's gone. It's gone. Eh? How long? How long are you gonna continue with your nonsense? Huh? My sister, my advice for you, enter house. You say na you, na dey give, na dey motivate people. You are a motivational speaker. You never fit motivate yourself. You never fit wash your akara no wia. Uwewe no wia. Umaeti, umaeti ya akpe. Wia do kpogere. It's a pity. And as many people wey go come and say, ah, Mama Didi, why you come out from Lolekia? Una no first see her video. Na Ogun na go kill una. Iba bohian la wayagbe. Anyone that will come out, anyone that will say it, there's one comment I saw. I just pity you, my sister. You say whether na Lolekia again, shall not be well with you. Wetin they do me, they go do you. Na Lolekia fit come out for me because you no see the video wey Lolekia do, where she come shook her mouth inside. She said the matter not concern me, oh. Because you don't know how the matter take happen. Because your own, you are so interested. Your interest is you want to go inside. Because the video wey I do that time, the thing kill you well well. I for use the other side just now. The video wey I do that day, it kill you well well. So now you want to retaliate. You no want know where the matter for happen. Lolekia, I no need to come dey explain myself again. I do the video, I've explained the way the whole matter take happen. I don talk am before, say that was the explanation, and anybody wey wan watch the video, the title is The Secret. You just go my, when I wear my, is it green hair? No, is it green hair? What's it called? Because I don't want to even to mention anything again. Go there, you will see it there. I explain everything, how the matter take happen. I wear my, is it purple hair? I wear purple hair. I put on purple long hair, okay? Go and watch it. I put on gown. That gown that have a, the gown have a yellow and, I don't know, I can't remember. So now I wear. Go and listen to it. Watch it from the beginning to the end. You will see where Mama Didi is coming from. Because you no be say you no know, you know, you know everything. You know, you just want come shook your mouth. Come let me know say you lack bola, you lack orgasm. Say your alaribe banana no dey work again. That is what you came to say. And it's the end of the road for you. It's the end of the road. Yes, so why daughter? Na today I know una for social media say wetin no even happen for person life, una go cut it body. Why is here you way? It doesn't do me anything. You guys can continue. The one wey I hear when I go see return back, I go see the one wey I no even get time. You go here. We wa so we bani. Aye mama did you go ri mi abe you we go. If uncle, what are we not talking about? Use me make money, I use you make money. Ah, you curse me, I curse you. You curse my children, I curse your children. Which I know say your children is a, they don wayward, they don pata. No be my own wey dey bless. Mine is blessed. Is blessed. So continue. Make you dey shook your mouth for everything wey no concern you. Nekwemu no ohuwa. After 26 years in abroad, you say you wan come live video later. Me, I'm waiting for you. I go dey use my earpiece take dey follow you. Bumper to bumper. 'Cause we even win on here. We dey depressed right now. You are depressed. He said the thing no dey feel, no dey feel. I pray. They dey see anybody wey dey watch me here. You go lost that thing wey dey give you. God forbid. Let me just say you lost your Facebook. It's just like the way this our lady wey cry come out that day lost her Facebook. You tell me say e no pain you. I pray. Shut up. Who you dey deceive? You are deceiving yourself. You are deceiving yourself. E no pain you. Where you be dey see 1 naira things dey dey hard join house rent, e no dey again. Where you for see 1 naira take dey hard. E say, e talk say no more night job anymore. No more night job for you. No more night job anymore. No more say I am going to night job. Ofo ukujo. Ukin ekpo wa. Ekpo wa na hia gbugbe yo hun. Wa mi re ya atafia nia. Ke na tie we yi o. Ke na ma tie we yi o. Wa mi re ya. Wa mi re ya zinu we yi we. Eri ba bo aya ala we gbe ba. Eru aya akudide yo kere ba. Look at your life today now. People wey you dey talk to for social media, they are more better than you. They are more better than you. Before you talk to people, look at the person and look at yourself. That's why I was always minding my business on social media. Because I know say anyone wey I want talk to, I don check am say I better pass am. So there's no need for me to even talk to am. Because I no want, you know, person wey you better pass, if the person come dey talk to you, e go be like say e dey stay your body. So I don't need it. That's why I stay on my own. But una say no. Una dey look for Mama Didi Canada saga for more than 1 year. You have been looking. You say my own na 5 months now. I affected dey look for you. Lalekia, me, I will continue poking you whether you like it or not. Hey, I don't care whether you talk say na you I want to grow my page. I don't, my page has grown already. I will use you more because na people na you dey use too. I will use you. I will use everything that is in your life. I will use it. Wow. Wa me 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 nu wata. Na pa mi e. Ashawo time out. Nene mi time out. Ra gbungwe ni. Ọmọ pa ke kanu bi e yo. Wo ma ti gba ore. O ma ti gba ore. Iyan we, iyan we wo ki pure water ki iyan wo gun fi e ye gbo. Ogun salo emerere. Ona ve saluwe ye train track. I'm market today. Ebomania. From one country to another. From Italy to Germany, from Germany to Italy. How your life dey today? See the other one, the Igbo one. I been at the other one where he go sleep with his pikin, his wife pikin. Wey wife pursue enter, wey come dey cry for social media. Social media, oh, make una come help me, oh. My wife don drive me. Come, when you go sleep with your wife pikin, no know say they go drive you. Shameless man. Your wife kpekus no reach you, na pikin, na come dey your eye. Na those kind of people na fit sleep with their own pikin too. You wey fit sleep with your own, your wife pikin. Why you no go sleep with your own pikin? Na those kind of people once he come and come dey talk to me. I been na the one wey dey government house wey dey cry. Iye didi, I go saka you o. Abi no pa no yeve na ge moki okpia no yeve okwu abi okwu no yeve okpia. Do you look at the set of people that is talking to her, Mama Didi? Ah, I dey even dey, I no fit come dey call una name. If I describe una, dey describe una like this, una go know wetin I dey talk about. No say I dey drive, I no fit do anything. I do things, okay? Expert in the driving. Obokpa ya drive.